chini o program o sokpaijak chini TTAADC hapangni Honorable Chairman, okra borom gwnang Jagadish Debbarma. Tei bo phai sokpaijak chini TTAADC hapangni Honorable Deputy CM, okra borom gwnang Animesh Debbarma. Tei bo tongo chini TTAADC hapangni Honorable EMs, Honorable MDC, tei Honorable ex MLA, Honorable ex Minister, tei joto chini Honorable Chairman, tei joto chini chobani sengkrak rok, chini ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno norokno puilano ani chobani salute, tei chobani chibai. Tini joto chwng tini omo hai khe khorang baksa khe chirikma nugwi, chini o khorangno khwnawi, Delhi o tongnai chini Bharat hakotorni je montri rok bo uansukgo jeta chini bwskango, chini je chwng sanwi tongmani je o Greater Tipraland chobano, chwng manani bagwi borok bo chini khorangno yachaknani wngthung. Obono kaisa lama thansani bisingtwino bebak chwng chini je manthai mannai, obono chwng phunukna nangnai chwng Tiprasarokni phan, thansani phan tamno hin. O jagao chwng joto pogwi thanai je bo tam party khai tong, bo bini title tamo, bo gwnang da, bo kwrwi da, bebak pogwi chini sinimung kahai tongnai chwng Tiprasa, o Tiprasa joto thansa wngmani bisingtwino Bubagra je one last fight choba kwplai wngwi chwng Greater Tipraland chwng swnamnai, swnamnai hinwi chwng swmai ma tongnai. Abono nang hwnkhe chwng jaan denge, raaj lenge, but hum log Greater Tipraland banayenge haini chwng joto swmai ma tongnai. Aboni bagwi chwng bisi kolok kok saglak tei chini uklogo teibo kok kaham kaham sanai. Chwng obono muitu nana nangnai. Bui jesa phano XYZ jesa phano satung, chwng Tiprasa thansa tongnai. Chini Bubagrani kok bai chwng samung khlainai. Bubagra je dagimani, obono chwng khlainai. Hai kheno chwng bwskang je choba kwplai wngwi, chini je permanent solution, chini je odhikar, chini je rights kwmajak tongmani, tongthai, manthai, chathai, kanthai, nokthai, bebak je kwmai tongmani, obo phirogwi manani bagwi chwng joto thansa khlai samung khlai. Omo hai kheno bwskangni je choba chwng kwplai wngnani bagwi chwng joto tiyar ma tongnai. Tei tini oro phainai rokno jotono hambai tei ani khapangni hamjakma kubui yapharo tei phaimaya rokno bo aswkno hambai ma rio, borok nogo tongtwtwi phano suriwi chini bagwi support khlaiwi chini Bubagrano bo suri tongmani bagwi, aboni bagwi nogo tongnai rokno jotono hambai ma rio. Tini o jaga chwng joto phainai rok kaham kwrwngkhe phaima hai kheno kaham kwrwngkhe phirok thamani wngthung hinwi norok bo nogo tongtwtwi suri tongdi, tei chini Bubagrani bagwi suri di, chwng joto thansa khlaiwi je bwskang choba chwng kwplai wngnani bagwi. Aswkno situng, haino hai khoroksa khoroksa joto chini chobani sengkrak rokno ani hamjakma kubui kha kaham yapharwi ani o kok sama situng, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, thansani khorang kwplai wngthung. Hambai. TISF ni bo tabuk kok narwknai. Jora kok. Tiprasano divide khainani borokni Jamatia kok. ভারত সরকার রাষ্ট্রীয় বিজ্ঞান সংগ্রহালয় পরিষদ, সংস্কৃতি মন্ত্রক এবং রাজ্য সরকারের বিজ্ঞান, প্রযুক্তি ও পরিবেশ দপ্তরের যৌথ উদ্যোগে ছাত্রছাত্রীদের অপ্রাতিষ্ঠানিক বিজ্ঞান শিক্ষায় উৎসাহ দিতে ও বিজ্ঞান মনস্কতার প্রসারের উদ্দেশ্যে প্রায় 6 কোটি টাকা ব্যয়ে উদয়পুরে একটি বিজ্ঞান কেন্দ্র স্থাপন করা হয়েছে। রাজ্যের মাননীয় রাজ্যপাল শ্রী রমেশ বৈস গত 28শে ফেব্রুয়ারি 2021-এ এই বিজ্ঞান কেন্দ্রটির উদ্বোধন করেন। বিজ্ঞান কেন্দ্রটিতে তারামণ্ডল, শিক্ষার্থীদের হাতে কলমে প্রদর্শন এবং পরীক্ষা নিরীক্ষার ব্যবস্থা, 124 আসনযুক্ত প্রেক্ষাগৃহ, বিজ্ঞান উদ্যান ইত্যাদি সুবিধাসমূহ রয়েছে।